È awal film ècarèta'aghi bâdâ sèttong orèng binè' sè anyama Laura, teppa'na ajâgâ area pergudangan. Area pergudangan rèya biyasa èsèwa'aghi dâ' orèng-orèng kaangghuy nyabâ' rang-bhârângnga. Ketika Laura ngecek CCTV sè bâdâ neng komputer, nah, ternyata bâdâ sèttong gudang sè aèngnga jâ rembes, ternyata bâdâ sè bocor, kana'. Akhèrra Laura pun langsung ngala' koncina bân entar dâ' gudang jiyâ. Ternyata gudang rèya, kana', aropa'aghi warisan dâri rèng towana, usaha turun-temurun. Laura pun maso' dâ' gudang jiyâ, kana', bân ternyata saamponna ècek, ternyata bhender, kana', bâdâ paralon sè bocor. Akhèrra Laura pun ongghâ kalabân ngangghuy korsè kaangghuy mabeccè' paralon jiyâ. Tapè sayang, tiba-tiba Laura pun labu, kana'. Bân amarghâ labu dâri attas jiyâ, kana', akhèrra HP-na pun rosak, kana'. Sedhengan è lowar, tiba-tiba bâdâ mobil sè maso' dâ' area pergudangan jiyâ. Ternyata, kana', mobil ghellâ' rowa aèssè tello' orèng sè berusaha kaangghuy mokka' sèttong gudang kalabân nomer 234, tapè sayang ternyata ta' bisa èbukka'. Tello' orèng lakè' rè, kana', di antarana sèttong Aba Yohan bân duwâ' ana' buwâna sè anyama Samuel bân Leo. Sedhengan è lowar, Laura sè teppa'na mowang sampa, Laura pun ngatèla' sèttong mobil. Akhèrra, kana', Laura pun langsung entar dâ' kantorra sè ternyata è kantor jiyâ ampon bâdâ Aba Yohan. Laura pun asapora, kana', karna ghi' bhuru teppa'na mowang sampa. È dinna' Aba Yohan pun atanya dâ' Laura, Laura rèya andi' konci cadangan apa enjâ'? Karna ternyata Aba Yohan rèya kalèro nyambi konci. Laura pun atanya, "Gudang nomer bârâmpa?" Aba Yohan pun ajâwâb, "Gudang nomer 234." Tapè ketika ècek neng komputer, kana', ternyata orèng sè andi' otabâ orèng sè nyèwa gudang jiyâ, orèngnga ta' padâ kalabân Aba Yohan rè, kana', alias orèng laèn. Aba Yohan pun alasan, kana', "Sè nyèwa rèya bânnè engko', tang binè biyasana. Engko', kana', kèng ngala' sèttong bhârâng, tapè sayang engko' kalèro nyambi konci," koca'na, kana'. È dinna' Laura pun ta' langsung parcajâ, karna neng datana jiyâ sè andi' gudang nomer 234 rèya bânnè Aba Yohan otabâ binèna, kana', orèng laèn. Akhèrra Laura pun ta' aberri' konci sè rebbhâ, kana', sampè' akhèrra Aba Yohan pun ngamok, kana', karna ta' èberri' konci sè rebbhâ gudang kalabân nomer 234. Akhèr, kana', Laura pun ngosèr dâ' Aba Yohan. Aba Yohan pun kalowar dâri kantor jiyâ kalabân èambâ' bân sopèrra. Bân Aba Yohan, kana', akhèrra kalowar otabâ nyèngghâ dâri area pergudangan jiyâ. Saamponna Aba Yohan molè dâri area pergudangan jiyâ, kana', Laura pun penasaran dâ' èssèna gudang sè nomerra 234. Akhèrra Laura pun entar dâ' gudang jiyâ. Saamponna Laura dâpa' neng gudang jiyâ, kana', Laura pun langsung mokka' gudangnga. Bân ternyata saamponna èbukka', è dâlem gudang jiyâ aèssè sèttong orèng, kana', sè aghentang bâdâ neng attas kasor. Laura pun takerjhât, kana', amarghâ bâdâ orèng. È dinna', kana', Laura pun nyènter dâ' orèng jiyâ. Kalabân parasaan sè tako', Laura masemma', kana'. Laura pun mokka' penutup otabâ kaèn celleng sè notobhi dâ' orèng jiyâ. Tapè ternyata orèng jiyâ ghi' odi', kana', Laura pun takerjhât. What the fuck is happening? I'm the owner. Laura pun sempet buru, kana', tapè burung karna orèng jiyâ justru minta tolong dâ' Laura, sè ternyata rèng lakè' jiyâ nyamana Jack. È dinna' Jack pun kabingungan arapa Jack mè' bisa tiba-tiba bâdâ è dâlem gudang. Laura pun ajellassaghi bahwa ghi' buru bâdâ orèng lakè' towa sè nyarè otabâ maksa mokka' dâ' gudang nomer 234 rèya. Padahal orèng jiyâ bânnè sè nyèwa dâ' gudang rèya. Laura pun padâ ta' tao arapa Jack mè' tiba-tiba bâdâ dâlem gudang rèya. Padahal gudang rèya sakodhuna ajiyâ kennengnga untuk nyimpen-nyimpen bhârâng, bânnè nyimpen manossa, koca'na, kana'. Akhèrra Jack pun ngabâlâ, kana', bahwa orèng lakè' juwa alias Aba Yohan juwa adalah mafia perdagangan manossa, koca'na, kana'. Laura pun bingung, kana', apa maksodda kakè. Akhèr, kana', Jack pun ajellassaghi bahwa Aba Yohan jiyâ biyasa melakukan transaksi jual beli organ dalam manossa, kana'. Enga' ginjal, jantung, pokong organ dâlem, kana'. Aba Yohan jiyâ mafiana. Bân satèya rèya Jack dhâddhi korbanna, kana'. È tengnga perbincangan antarana Jack bân Laura, tiba-tiba lampuna matè kèna. Lampu pergudangan jiyâ matè kabbhi. Akhèrra kèna Laura pun motossaghi kaangghuy ngecek bân adhingghâllaghi Jack è dhâlem gudang jiyâ. Laura pun abâli dâ' kantor kèna sè ternyata lampu neng kantor rèya ta' matè lampu, alias sè matè jiyâ coma neng area pergudangan. Akhèrra Laura pun ngecek CCTV-na melalui komputer sè ternyata duwâ' orèng lakè' ana' buwâna Bah Yohan alias Leo bân Samuel teppa'na matè'èn dâ' listrik sè bâdâ neng area pergudangan jiyâ kèna. Saamponna tao bahwa bâdâ orèng asing sè maso' dâ' area gudangnga, Laura pun langsung berka' kèna kaangghuy nyalamettaghi Jack. Sedhengan ana' buwâna Abah Yohan sè nyamana Samuel ajiyâ maso' dâ' kantor kèna. È dinna' Laura pun ngabâlâ dâ' Jack bahwa dhuli-dhuli buru karna bâdâ duwâ' ana' buwâna Abah Yohan sè maso' dâ' area pergudangan rèya sè mungkin ajiyâ nyarè dâ' Jack kèna. Akhèrra Laura bân Jack pun kalowar dâri area pergudangan jiyâ. Sementara è lowar, ternyata Abah Yohan abâli polè kèna. Abah Yohan pun maso' polè dâ' area pergudangan jiyâ kalabân ana' buwâna bân jhughânan sopèrra sè gundul rè kèna, la nyamèn ghâllu Pa' Gundul ta' yâ, malè ta' rat-malarat. Saamponna dâpa' neng gudang nomer 234, ternyata Jack ampon la tadâ' alias la buru bân Laura kèna. Abah Yohan pun nyoro Leo kaangghuy nyarè Jack bân Laura. Sedhengan è lowar, Laura adhingghâllaghi Jack karna Laura rèya entara dâ' kantorra bân mènta'a tolong nelponna polisi koca'na kèna. Sementara Leo pun nyarè Jack kèna. Laura pun para' ètemmowa bân sopèrra Abah Yohan alias Pa' Gundul. Tapè ontong Pa' Gundul ta' ngatèla' dâ' Laura. Akhèrra ketika Pa' Gundul rèya lengnga, Laura pun langsung berka' maso' dâ' kantorra. Tapè sayang, saamponna dâpa' è kantorra, Laura pun langsung èkollè bân Samuel kèna, gagal sè nelponna polisi. Laura pun èsambi dâ' Abah Yohan. È dinna' kèna Abah Yohan pun atanya dhâr-bhendhâr, "Jack bâdâ è dimma? Dhuli bâgi, karna arèya tadâ' hubunganna bân hèdâ koca'na kèna. Dhâddhi lebbi bhâghus èbâgi bhâi malè ta' terjadi hal-hal sè tidak diinginkan koca'na kèna." Tapè è dinna' Laura ta' ghellem kèna. Sampè' akhèr kèna, ketika Abah Yohan ajiyâ lengnga, Laura pun ngala' sèttong semprodhân merica kèna, sè èsemprottaghi langsung dâ' Abah Yohan jhughânan dâ' Samuel. Akhèrra Laura pun buru kèna. Sedhengan è lowar, ternyata Jack ampon ètemmo bân Leo, tapè ontong Jack ghi' bisa buru kèna. Akhèrra Leo pun nabâng Jack maso' dâ' sala sèttongnga gudang. È dhâlem gudang, parkèkèdhân pun kadhâddhiyân antarana Jack bân Leo. Jack pun sempet kowalahan ngadhebbhi Leo kèna, tapè akhèrra Jack pun nemmo sèttong po'lot sè langsung ècocowaghi dâ' lè'èrra Leo kèna. Sampè' akhèrra Jack pun berhasil lolos dâri Leo. Leo pun la ta' kowat kèna amarghâ lè'èrra èkennèng cocowaghi bân po'lot kèna. Bân ketika Samuel dâpa' è kennengnga Leo, ternyata Leo ampon matè kèna. Bân sè ternyata Leo bân Samuel rèya satarètanan. Ta' abit kèna Pa' Yohan bân sèttong ana' buwâ sè laèn sè nyamana Steven dâteng neng tempat kejadian jiyâ kèna. Samuel pun ngamok kèna, la ta' ghellem dhâddhi ana' buwâna Abah Yohan polè karna ta' ghellem matè kèya enga' tarètanna rèya. Tapè è dinna' Abah Yohan pun arayu Samuel kèna. Abah Yohan arayu, "Mon kakè ambu, kakè ta' bisa balas dendam dâ' Jack, koca'na. Karna sala sèttongnga cara untuk balas dendam dâ' Jack, kakè kodhu mèghâ' Jack neng malem satèya kèya." Bân Samuel pun ghellem polè kèna untuk dhâddhi ana' buwâna Abah Yohan. Sedhengan è lowar, Jack berusaha buru lèbât paghâr, tapè sayang Jack ta' bisa ongghâ kèna. Sedhengan è dinna', Laura buru dâ' romana sè ternyata romana jiyâ ta' jhâu dâri area pergudangan. Tapè ta' abit kèna, ketika Laura marè asarèyan kalambhi, tiba-tiba bâdâ orèng sè maso'a dâ' romana. Laura pun langsung siap siaga. Tapè ternyata kèna ajiyâ Jack kèna. Lagghi' èkennènga popo bi' Laura kèna. You mean the warden's house? Yeah, I was hoping there might be a first aid kit around here I can use. Akhèrra Jack pun mersè'èn dâ' lokana Sè èkennèng amarghâ akèkèt bân Leo kèna èbersè'è dinna' èbhârengngè bân Laura. Sambil lalu merencanakan rencana dâ' remma carana bisa buru dâri area pergudangan rèya, karena ternyata jalan keluar jiyâ coma dâri gerbang adâ'. Sè gerbang adâ' jiyâ ètoghuwin bân Pa' Gundul kèna. Sampè' akhèrra Laura pun enga' bahwa bâdâ neng sala sèttongnga gudang ajiyâ orèng nyabâ' mobil kèna. Akhèrra Jack bân Laura pun anèyat ngangghuy mobil jiyâ kaangghuy buru dâri pergudangan jiyâ kèna. Laura bân Jack pun langsung entar dâ' gudang sè èmaksod kèna. Bân ternyata bhender, è dâlem gudang jiyâ bâdâ sala sèttongnga mobil orèng sè èsempen è dâlem gudang jiyâ. Akhèrra Jack bân Laura pun arencana'aghi rencana kaangghuy bisa buru dâri area pergudangan rèya. Ta' loppa Jack pun ngala' sèttong ghunthèng kèna. Ternyata Jack rèya andi' rencana kaangghuy merosak mobilla Abayohan malè ta' bisa nabâng dhâggi' ketika Laura bân Jack rè buru malè ta' bisa nabâng ngangghuy mobilla. Mobilla èparosak kèna bân Jack rèya. Laura pun abâk mangmang. Bilâ Laura rèya sè kodhu kalowar kalabân mobil rèya, Jack pun ngabâlâ. Bitong dâri 1 sampè' 100, kapan dâpa' 100 langsung gas mobil rèya, engko' adhântè'a neng gerbang koca'na kèna, sambil lalu merosak dâ' mobilla Abayohan. Jack pun kalowar dâri gudang jiyâ kaangghuy merosak dâ' mobilla Abayohan. È dinna' Pa' Gundul pun ta' sadar kèna nang-tennang è dâlem mobilla. Sedangkan Jack ajhâlân tè-ngatè on-laonan dâri budi bân langsung, sedangkan è gudang, Laura tettep mètong dâri 1 sampè' 100 kèna. Jack pun langsung mamegghâ' sala sèttongnga kabel kèna malè mobil rèya ta' bisa odi'. Bân bhender kèna ta' abit mobilla pun langsung matè. Sedangkan Laura ampon mètong dâpa' dâ' 100, bân Laura pun langsung ngodi'in mobilla. Laura pun langsung ngegas mobilla sampè' akhèrra labâng dâri gudang jiyâ rosak kèna, bân è lowar ternyata ampon bâdâ Abayohan bân jhughânan ana' buwâna. Bân Samuel pun langsung kennèng tabrak, kennèng krèpè' kèna, sampè' akhèrra Samuel pun matè kèna. Sedangkan è lowar, Pa' Gundul pun ghi' ta' tao kèna bahwa Laura dâteng kalabân ngangghuy mobil. Samponna tao, Pa' Gundul pun berusaha ngadhângè, bân Jack pun langsung kalowar kèna. Akhèrra Jack bân Laura pun bebas dâri area pergudangan jiyâ. Are they coming? No, we're clear. Tapè dinna' pa' polisi pun ta' parcajâ bân nodhungngaghi pistolla dâ' Laura bân jhughânan dâ' Jack. Bân ta' abit tiba-tiba, pa' polisi pun langsung ètèmbhâk bân Steven kèna. Jack bân Laura pun ta' bisa pa-apa amarghâ Steven rèya nyambi tèmbhâk. Sè akhèrra Jack bân Laura pun èsambi bân Steven dâ' Abayohan polè kèna. Samponna dâpa' neng area pergudangan, Jack pun langsung ètalè'è kèna. That's not up to me. Sedangkan Laura èsekkap kèya neng gudang sè laèn kèna. Èpalaèn dâ' malè ta' apolong. Abayohan sè bâdâ è dâlem kantor pun du-toju' nang-tennang, tapè tiba-tiba bâdâ orèng sè dâteng dâ' area pergudangan jiyâ sè ternyata ajiyâ cowo'na Laura kèna. Cowo'na Laura pun sè anyama Tommy langsung maso' dâ' area pergudangan jiyâ. Bân saamponna entar maso' dâ' kantor kèna, Tommy pun takerjhât karna kabâdâ'ân kantor ampon aklar-klaran kabbhi kèna, kacana bhâsa kabbhi bâdâ pokong. Sedangkan Abayohan ngerrem è dâlem kèna. Abayohan pun langsung nelpon dâ' Pa' Gundul bahwa bâdâ orèng sè dâteng dâ' area pergudangan rèya, èsoro yap-sèyap koca'na kèna. Sedangkan Tommy kèna nyarè dâ' romana Laura karna Laura ta' ètemmo, akhèr Tommy pun nyarè dâ' romana. Tapè pagghun ta' ètemmo kèna, yâ iyâ, jhârèngan Laurana èsekkap neng gudang. Bân ketika Tommy abâli dâ' area pergudangan, Tommy pun atemmo bân Steven. È dinna' Steven pun ngako dhâddhi detektif kèna, bân ngabâlâ bahwa area pergudangan rèya ghi' bhuru èserrang bân sala sèttongnga kalompo' penjahat pencurian, Bân è dinna' Steven teppa'na menyelidiki kasus rèya, kana'. Tapè Tommy ta' langsung parcajâ. Tommy pun atanya kemma kartu identitassa. Mon lakar kakè detektif, pakalowar kartu identitassa, koca'na, kana'. Karna Tommy rèya ta' bisa èkal-akalè, akhèrra Steven pun makalowar tèmbhâk. Bân ta' abit èkèdhing sowara tèmbhâ'ân, kana', Laura pun takerjhât. Tapè ternyata è dinna' sè matè bânnè Tommy, tapè Steven, kana'. Abah Yohan pun langsung entar dâ' Jack untuk mengeksekusi Jack, kana', sè kodhuna arèya èkalako bân Steven, tapè karna Steven arèya la matè, akhèrra Abah Yohan dhibi' sè bhâkal mengeksekusiya Jack, kana'. Tapè ternyata è dinna' terungkap, kana', alasan Abah Yohan rèya mèghâ' dâ' Jack rèya bânnè amarghâ Abah Yohan rèya seorang pelaku jual beli organ tubuh manossa, kana', bânnè, tapè ternyata Jack rèya adalah pembunuh berantai, kana'. Bân sala sèttongnga korbanna ajiyâ ana'na Abah Yohan. Bân satèya rèya Abah Yohan menuntut balas dendam dâ' Jack, kana'. Akhèrra terungkap, kana', è dinna' rèya penjahatta Jack, kana', bânnè Abah Yohan. This pain, this terror. Sedhengan è kennengngan laèn, Laura pun berusaha keluar dâri gudang jiyâ, kana'. Laura pun berhasil nyarè jhâlân keluar kalabân lèbât attas, kana'. Tapè ketika Laura berhasil toron keluar dâri gudang jiyâ, langsung èkollè bân Pa' Gundul. È dinna' Pa' Gundul pun ngabâlâ, kana', bahwa ghi' bhuru bâdâ orèng lakè' sè nyarè kakè, koca'na, kana'. Laura pun curiga ajiyâ Tommy, kana'. Sedhengan è kennengngan laèn, Jack pun èsèksa bân Abah Yohan kalabân ngettok sala sèttongnga ghârighi'na, kana', pokok èsèksa bi' Abah Yohan, karna Abah Yohan rèya balas dendam, cè' dendamma amarghâ ana'na èpatè'è bân Jack rèya, kana'. Laura pun sè tao bahwa Tommy entar dâ' area pergudangan rèya langsung berka' dâ' romana karna marè èbâlâi bân Pa' Gundul. Saamponna tao bahwa Tommy rèya ta' pa-apa, kana', akhèrra Laura pun anèyat kaangghuy nyalamettaghi Jack, kana', paya ongghu. Jhâ' rèngan Laura laghi' ta' tao, kana', jhâ' Jack rèya penjahat. Akhèrra, kana', Laura pun entar dâ' Abah Yohan, kana'. È dinna' Abah Yohan pun ngabâlâ jhâ' ro'-noro' kakè ta' tao pa-apa, koca'na Abah Yohan, kana'. Abah Yohan laghi' pèlak dâ' Laura, kana'. Tapè Laura pun ta' peduli bân langsung moppo Abah Yohan, kana'. Laura pun nolongè bân abebasaghi dâ' Jack. Ketika buruwâ, kana', Laura pun nyoro Jack ambu untuk adântè' è dinna', karna ternyata Laura rèya entara dâ' mobil polisi jiyâ, kana', kaangghuy mènta tolongan dâ' polisi. Tapè ketika Laura abâliyâ dâ' Jack, ternyata Jack ampon tadâ' è kennengnga. Akhèr, kana', Laura pun buru berka' entar dâ' kantor. Bân neng kantor jiyâ, kana', bâdâ Pa' Gundul sè teppa'na nèngghu berita. Sè berita jiyâ ngabârin bahwa Jack buronan dâri kasus pembunuh berantai. Akhèrra Laura pun tao bahwa Jack rèya adalah penjahat sè saongghuna, kana'. Tapè ternyata Pa' Gundul pun ampon la matè, kana', sè ajiyâ èpatè'è pastèna bân Jack, kana'. Bân bhendher tiba-tiba Jack pun kalowar, kana'. Akhèrra parkèkèdhân antarana Laura bân Jack pun kadhâddhiyân. Jhâ' la rèng lakè' bân rèng binè', kana', è dinna' Laura pun kowalahan, kana'. Tapè ontong Laura ghi' bisa sempet buruwâ, tapè tiba-tiba pokengnga ècocco bân todi', kana', bân Jack. Tapè Laura ghi' berusaha untuk keluar dâri kantor jiyâ. Tapè Laura ta' kowat buru polè, kana', karna pokengnga ècocco bân todi' bân Jack rèya, kana'. Ketika Laura bâdâ è dâlem kabâdâ'ân sè terpojok, tiba-tiba Abah Yohan pun muncul dâri budi bân mabiyâr Jack rèya, kana'. Bân ta' abit polisi pun dâteng, kana'. Meskipun la bâdâ polisi, Abah Yohan rèya ta' ghellem Jack rèya èpenjara. Abah Yohan rèya ghellem rèya untuk matè'è dâ' Jack rèya, kana', pokok jhâ' penjara, kodhu patè'è Jack rèya. Akhèrra Abah Yohan pun anèyat matè'è dâ' Jack. Ketika Abah Yohan matè'è dâ' Jack, polisi pun langsung nembak Abah Yohan dâri budi. Tapè Abah Yohan pun ghi' sempet bertahan bân matè'è dâ' Jack, kana'. Akhèrra sè salamet pun coma Laura. Bân film pun tamat.